Laureadu Nobel da Paz José Manuel Ramos Horta, hanesan oan-mane boot, reprezenta família boot Horta, hodi agradese ba Estadu Timor-Leste ne'ebé rekoñese no deside atu halot mate-isin Dona Natalina Ramos Filipe Horta iha Jardín Heróis Metinaro. Maske antes ne'e, família boot deside ona atu halot iha semitériu Bekusi, maibé ikus mai Prezidente Repúblika, autoridade governu no Forsas Armadas propoin atu halot iha Jardín Heróis Metinaro, tanba rekoñese ninia envolvimentu iha luta libertasaun. Prezidente Repúblika, governu i Forsas Armadas nia proposta atu halo serimónia hakoi nian iha funerál iha semitériu Heróis iha Metinaro. Uluk ami hanoin atu hanesan povu normál bá hakoi iha Bekusi, i ne'e mak família halo desizaun, ha'u mós, i maibé horisehik lokraik, prezidente rasik telefona ba ha'u, i Ministru Defeza e Seguransa mós mai, Primeiru-Ministru, hatete lai ferik, mãe iha direitu atu hetan omenajen ne'e ba semitériu Heróis, tanba nia kontribuisaun ba luta maka'as iha tempu ne'ebá. I ne'e duni ami mós simu. Ami la husu buat ida ba governu, la husu buat ida ba Estadu, mãe ne'e ema sempre simples. I entaun, maioria família hakarak nune'e duni bá Bekusi. Mas ami mós respeita Estadu, i respeita Prezidente Repúblika, i agradese, agradese. Tuir planu, mate-isin Natalina Ramos Filipe Horta sei halot iha loron sábadu, loron 3 fulan Marsu, oras tuku 3 lorokraik. Antes halot, sei hala'o misa requiem iha Igreja Parókia Imaculada da Conceição Balide iha oras tuku 1. Abraão Amaral, Clementino Maia, GMN.